Возьдаськон урод-а, умой-а меда со? Вакытъёс воштӥсько, нош сямъёс кылё, воштӥсько меда? Ма малпало та пумысен егитъёс? Сое тодон вылысь ӧтимы егитъёс пӧлысь тужгес но одӥгзэ, шуом ини, яркытсэ но быгатӥсьсэ пияшез. Сэзьзэ. Сэзьзэ но будэтыны луоз, со Богдан Анфиногенов. Богдан, куриськом пуксьыны. Ну, тӥ тросэз тодмады луоз Богданэз, со аслаз кылбуръёсызъя гожтэм кырӟанъёссэ туж быгатыса кырӟа, но со сяна Богдан али дышетске на аспирантураын, вуоно тодосчи, этнолог луоз. О, Богдан. Пумиталом сое чабыса ик. Чырткемесь, Богдан. Богдан, вакчияк ке но, милям тынэсьтыд мылкыддэ тодэммы потэ, али интернет ӵашетэ Анастасия Петрова гольык туспуктэмъёссэ, мугорзэ поттэм интернетэ, сое курласьёс но, ушъясьёс но вань, со удмурт нылаш, тынад та пумысь кыӵе малпанэд, учконэд? Ну, даже уг тодӥськы, мар вераны. Ну, адӟемед вань-а со туспуктэмъёсты? Ну, вань, интернетын пукисько ке, вань, я. Ну, уг тодӥськы, мон малпасько, что адями ачиз решает, со ачиз малпа, мар карыны, и кыӵе пӧртэмез вань, удмурт-а со, бигер, ӟуч, всё-таки адями со, адями со, тем более со уже бадӟым будэмын ини, быдэ вуэм адями. И мон малпамъя, возьдаськон вань, урод но вань возьдаськон, вань умой возьдаськон. Умой возьдаськон, урод возьдаськон мар со, куке удмурт адями удмурт сямен вераськыны кышка, кер потэ, например, кылсярысь, автобусын, трамвайын, городын, со урод возьдаськон. Нош озьы ик вань умой возьдаськон. Кыӵе? Куке тон, кылсярысь, синмаськиськод чебер нылашлы и возьдаськиськод, и мон тодэмъя, нылъёслы, удмурт нылъёслы даже туж кельше, куке воргорон, ну, возьдаське со сыӵе. Уг дыр вераны, мылкыдъёссы возьматыны, ено пияш, воргорон, озьы, озьы. Но, Богдан, зэмзэ но, вот, туала вакытысь егитъёс соос пусъемын ини чылкак мукетэсь, али вераськисьёсмы но сое пусйыло, милям пиналъёсмы воштӥськемын ини милемын ӵошатыса шуыса. Но чакламедъя, зэмзэ но, вот, шонер сюрес вылтӥ мынӥськомы кадь-а, ум ыштӥське кадь-а возьытлыкмес ӧжыт палэнтыса, ум ыштӥське кадь-а асьмелэсь кыӵе ке но удмурт луэммес, шуом, азьвыл аръёсын. Валтӥсь сямъёсмес ум ыштӥське-а кыӵе ке? Ну, мон малпамъя, ну, ачим, ну, асме мон шуысал, что мон возьдаськись всё-таки. Хотя Пичи Пурга черкогуртын ке но будэмын, ёрос центрын ке но будэмын, о. Удмурт кылын но уг вераськы вал. Секыт вал, пичи дыръя. Дышетэмын ӧй вал ведь. Но всё равно мон удмурт кылын уг вераськы вал, но всё равно вот мон тодӥсько вал, что со мынам сыӵе сямы, что со мынам удмурт сямы. Именно со сыӵе монэ, кызьы шуом, определять каре, что мон удмурт, что мон возьдаськисько. Вераськыны вот синмысь синме мон туж возьдаськисько вераськыны адямиен. Нош, Богдан, вот сцена вылэ потэмед, оло та возьдаськон сямдэ вормыны тыршон ӧвӧл-а со? Ну, озьы со, одно ик со тыршон, и мон верало озьы, мон сцена вылын со возьдаськон вообще быре. Сразу мынам, куке мон сцена вылэ потӥсько, мон чылкак мукет адями луисько. Кыӵе ке роль шудыны кутскиськод-а, мар-а меда, о? Озьы, кыӵе ке но задор, мылкыд, мыным кельше со сцена именно. Куке вот со мон адямиен ваче пумит кылиськод, да, ваче пумит мон туж возьдаськисько, туж. А тани та мында калыкен туннэ тыныд кыӵегес? Ну, вань, вань, кыӵе ке но кепыран вань, о. Вань, вань. Но, Богдан, чакласькод, со зэмзэ но, со удмурт калыклэн гинэ сыӵе сямыз яке мукет эшъёсыд пӧлын, тани егитъёс пӧлын но, мукет выжысь калыкъёслэн но сыӵе керпотон сямзы вань, яке удмуртъёслы ик-а со пыӵамын меда? Ну, мон малпасько, ну, тодосчиос верало, что со, этнопсихологъёс, кылсярысь, верало, что со сыӵе милям этнический маркер, сыӵе вань сыӵе черта удмуртъёслэн именно, но соос верало, что историын вал сыӵе объективной мугъёс. Малы ке шуоно, арысь аре, даурысь дауре вал всё-таки сыӵе ултӥян. Вал Казанской ож, Казанская война вал, собере христианизация вал насильственной, императорской Россиын школаын вал, образование нуиське вал ӟуч кылын. И вот. Ну, мон уг тодӥськы, мон малпасько, что азьло куке но, куке батыръёс, зэрпалъёс, алангасаръёс вал. Соку капчи вал, да, возьдаськон ӧй вал, дыр. Али берло вакытэ егитъёс пӧлын тросгес возьдаськисьёсыз яке возьыттэмъёсыз-а? Ну, мон малпасько, 50 на 50 процентов. Малы ке шуоно, тоже мон малпасько, что южной, ну, лымшор палан удмуртъёс и уйшор палась удмуртъёс, соос тоже висъясько. А ещё, Богдан, кудъёсыз тон дӥсьтӥсесьгес, лымшор палъёсыз дӥсьтӥсесьгес егитъёс, уй палысьтыз-а? Ну, уй палысьтыз, мон малпасько. Дӥсьтӥсесьгес. Озьы. А, Богдан, тон тани удмурт кылын вераськылымтэ адями, туннэ вераськиськод ини, нош кытын ке но урамын, калык пӧлын, ӟучъёс пӧлын дӥсьтӥськод-а вераськыны удмурт кылын? Ну, одно ик, со, ну, мон малпамъя, со прикольно. Богданэз рос-прос эшшо син азе пуктон понна, солэсь одно ик кылбур чуръёссэ но кылзэм потэ дыр. Туж прикольно со гожъяське. Но, Богдан, возьдаськон сярысь нимысьтыз кыӵе кылбуръёсыд ӧвӧл-а? Мон малпай. Туннэ малпад али вакыт? Ну, озьы, да, озьы. Шумпотом. Мынам потэ возьдаськеме. Уг тодӥськы, малы. Дышем сямен нош васькисько мон уллапала. Мон малпасько, бигер калык монэ уз вала. Мынам потэ возьдаськеме, уг тодӥськы, малы. Та вашкала возьдаськон сям пушкам кытысь? Мон адӟисько ини, лулы луиз пурысь. Толон шуи мон та сямлы: тон кошк татысь. Туннэ бон нош ик возьдаськи мылысь-кыдысь. Кипыраса ачим жайди ини кадь мон. Сцена вылысь кипыраса шуи: камон. Кырӟан, кылбур возьдаськонлэсь туж зол юрттэ, нош улонам бон та сямы опять бертэ. Богдан. Вот сыӵе тон пушкын нюръяськон мынэ, о, Богдан. Зэмзэ но прикольно, Богдан. Богдан, азьланяз тани та кулэтэм сямъёсыдлэсь палэнтӥськыны кужым мед шедьтод, азинлык тыныд, быгатонлык. Тау, туннэ татчы лыктыны быгатэмед понна. Тау бадӟым. Тау. Тау.